Ohin simu CEO ho ninia staff. Husi Malaysian Malaysian Resource Corporation. Resource Corporation. Sira interesadu atu mai investe iha Timor. Iha buat oioin, liuliu iha konstrusaun, no mós iha buat sira. Tanba ne'e maka ami ko'alia, sira aban fila, mas ami buka sira iha ona ligasaun, sira sei halo ligasaun ho Ministru Petróleu, halo mós ligasaun ho Ministru Finansas, ho MP, ho Komérsiu, ne'ebé ami buka iha saida de'it mak sira bele kontribui, sira bele mai investe, sira sei halo. Please. Sure. So, first of all, thank you, Prime Minister. I think we had a very fruitful discussion today, very productive one, and we're looking forward to work towards an investment in Timor-Leste and working towards with the cabinet members. And we are hopeful for a very, very long and lasting partnership. Thank you. Thank you very much. Telefone novamente. Telefone. Ai, bisa otak lah, kurang. Prezidente, ida be, deskulpa, hakarak fó avizu de'it. Ida be, ida kedua, depois de CEO, depois de CEO, ida kedua. Sira husu embaixadór, husu, bele halo balas. Ika be tara prendas ne'e. Prendas ne'e, tara prendas, ida ba kedua ne'e. Ida kedua ne'e labele publish. Yang terima hadiah, terima kan? Hadiah, simu be prendas. Ida kedua, ida kedua. Oh iya, sira foto. Ini kan? Ini kan? Iya, iya. Ini jangan di Ya, jangan di-publish ya. Ah, oke. Oke. Oh, yang lain. Ini, yang lain bisa. Oke. Oke, obrigada. Agora.